Itel merupakan anak perusahaan Transient Holding yang telah mengepakkan sayapnya lebar di persaingan smartphone terjangkau di Indonesia. Kini, telah hadir Itel P55 5G yang merupakan HP Itel pertama dengan jaringan 5G. Bukan hanya itu, Itel P55 5G juga merupakan salah satu yang pertama di Indonesia yang bawakan jaringan 5G di kelas harga 1 jutaan. Ini jelas inovasi yang bukan main-main, tak heran jika banyak konsumen yang menyebut Itel sebagai merek perusak harga pasar. Dan berikut ini, kelebihan dan kekurangan Itel P55 5G yang sudah tim gadget Mirango Sesuai namanya, Itel P55 5G ponsel ini memang mendukung jaringan seluler generasi kelima. Kendati jaringan 5G belum sepenuhnya merata di Indonesia, namun fakta ini tetap perlu diapresiasi. Bukan tanpa alasan, HP yang mendukung jaringan 5G tentunya memiliki performa yang lebih kencang daripada HP 4G. Ini karena chipset yang didukung 5G memang punya kekuatan yang lebih prima ketimbang mayoritas chipset 4G. Misalnya saja, Dimensity 6080 yang mau Intel P55 g hadirkan fabrikasi 6 nanometer yang hemat daya serta 8 core prosesor yang mumpuni. Yang membuatnya istimewa adalah kehadiran cluster performa yang ditandai dengan Cortex A76 berjalan pada clock speed 2,4 GHz untuk HP di harga 1 jutaan. Ini adalah fenomena yang cukup langka. Selain Cortex A76 Sang chipset Mediatek hasil rebranding dari Dimensity 810 tersebut juga dibekali 6 buah Cortex A55 di frekuensi 2,0 GHz. Sebagai kluster hemat daya, digabung dengan kartu grafis Mali G57 MC2, performa gamenya jelas bukan kaleng-kaleng. Itel P55 dilengkapi dengan RAM LPDDR4X hingga 6GB serta kapasitas penyimpanan internal 128GB. Tersedia juga memfusion fusion untuk memperluas kapasitas RAM secara virtual. Jika ada satu fitur yang begitu menonjol pada HP 1 jutaan, maka tak heran jika ada fitur lain yang dipangkas. Ya, Itel P55 5G hanya sajikan dengan panel IPS LCD berukuran 6,74 inci. Setelah sebelumnya, Itel berhasil mengemas panel AMOLED melengkung pada Itel S23 Plus di rentang harga murah. Ini tak perlu dijadikan perkara lantaran panel IPS sudah bisa dianggap bagus untuk HP kelas entry. Toh lagi pula Itel P55 5 masih menyajikan fitur refresh rate 90Hz yang bisa membuat pergeseran lebih mulus sebanyak 50% ketimbang 60Hz. Mengingat HP ini dikemas dengan Dimensity 6080 yang bertenaga, Refresh rate 90Hz ini turut mengambil peran penting dalam meningkatkan kualitas pengalaman gaming pengguna. Untuk resolusinya, layar Airtel P55 5G berada dalam resolusi HD+, pada aspek rasio 20.9, serta memiliki tingkat kerapatan pixel 267 ppi. Layar ponsel ini mengusung desain waterdrop notch alias poni tetesan air. Kendati belum gunakan pansul, rupanya Itel tetap berhasil menambahkan fitur Dynamic Burst sebagai penanda notifikasi dengan tampilan dinamis. Itel P55 sendiri dikemas dengan konfigurasi memori 4/64 GB dan RAM 6/128 GB. Dengan slot memori eksternal khusus pengguna dapat melakukan perluasan storage tanpa mengorbankan salah satu dari kartu SIM. Selain itu, perangkat juga memiliki port audio 3,5 mm dan fitur FM radio sehingga mudah disambungkan dengan kabel earphone. Konfigurasi kamera pada Itel p 55 vg tergolong canggih untuk kelas harga 1 jutaan di belakangnya. Ada kamera utama 50 megapiksel wide angle yang disertai autofocus serta kamera 0,08 megapiksel pada fungsi auxiliary lens. Kamera 50 megapiksel merupakan resolusi yang besar di kelas harganya. Kendati kualitas hasil foto tak melulu bergantung sepenuhnya pada besaran resolusi. Namun 50 megapiksel ini tetap tergolong canggih lantaran menggunakan teknologi 4 in 1 pixel binner. Meski begitu tidak ditemukan OIS maupun AIS di kameranya. Hal ini cukup wajar untuk HP di kelas entry. Itel P55 VC menyajikan WiFi 5 dual band yang dapat terhubung dengan pita jaringan 5 GHz. Ini memastikan kecepatan internet yang lebih stabil dan tinggi, baik itu saat streaming YouTube maupun bermain game. Selain itu, terdapat juga port pengisian USB-C yang lebih modern ketimbang micro USB. Smartphone besutan ITEL ini tak lagi menyediakan sensor sidik jari di belakang seperti kebanyakan HP 1 jutaan lain, melainkan sudah set mount fingerprint. Ya, lokasi sensor menyatu dengan tombol daya di samping bodi, menyisakan ruang yang begitu luas dan lega pada bodi belakang. tak terlihat seperti HP murah adalah sebuah pernyataan yang saya yakin timbul di benak Anda saat melihat bodi belakang Itel P55. Ya, tampilan punggungnya sungguh terlihat cantik dengan tekstur mengkilap serta rancangan modul kamera berisikan dua bulatan lensa yang estetis. Seperti yang sempat disinggung sebelumnya, sensor pemindai sidik jari diletakkan di samping bodi sehingga tidak mengotori bodi belakang dengan cekukan yang tak perlu. Menyoal soal baterai, Anda tak akan menemukan komplain yang berarti pada ITEL P55 5G sebab ponsel entry level ini sudah ditopang dengan kapasitas 5000 mAh. Berbekal fitur penghemat baterai yang ditenagai AI, ponsel ini dapat menghemat ketahanan baterai dengan lebih baik dengan cara menyesuaikan diri dengan pola penggunaan sehari-hari. ITEL P55 5G juga turut menyediakan dukungan fast charging 18W yang merupakan fitur unik untuk kelas harga entry. Kabar bagusnya lagi, charger sudah tersedia dalam box penjualan sehingga tak perlu membelinya secara terpisah. Masih berkenaan dengan build quality, Itel P55 memastikan pengguna mendapatkan layanan purna jual yang menyenangkan saat terjadi kerusakan itel P55 mendapatkan garansi resmi selama 2 tahun serta pergantian layar secara gratis hingga selama 1 tahun. Adapun kelebihan lain dari itel P55 vg mencakup penggunaan Android 13+ per antarmuka itel OS 13+ yang minim bloatware. Itel P55 5G menyajikan ukuran layar yang cukup pas. Ia masih gunakan resolusi HD, namun ini adalah hal yang wajar untuk HP kelas entry. Namun, yang cukup mengkhawatirkan adalah kecerahan layar yang terasa kurang tinggi untuk penggunaan luar ruangan dengan nyaman. Itel P55 hanya menawarkan satu kamera utama saja. Ada satu kamera lagi namun kamera tersebut bukan kamera fungsional, hanya kamera AI yang bisa dibilang sebagai gimmick. Tentu akan lebih baik jika itel P55VG punya satu kamera lagi yakni kamera ultrawide. Jika ada kamera ultrawide, nilai jual HP ini tentu semakin meningkat. Hal terakhir yang menjadi kekurangan dari Itel P55 adalah speakernya yang masih mono. Selain itu jenis sensor di ITEL P55 juga belum lengkap. Sensor seperti NFC, gyro maupun kompas absen di ponsel ini. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa subscribe dan aktifkan loncengnya untuk mendapatkan informasi seputar HP terbaru dari Gadget Me.